Swastiastu. Katuturan yuyu malaksana melah. Sané riin wénten Reka Yuyu Padem, kaurip antuk Ida Pedanda. Rikala Ida ngamargin tukad nyat, irika Ida ngemahin yuyu berag aking. Kasuun sampun ageng ipun i yuyu, pinuju Ida Pedanda marem rika ring baléné, ring sisin tegalé. Saget teka lelipi ring goak, masobya teka sangkara jagi ngungut Ida Pedanda, pacang ngedayang Ida Pedanda. Kangin nuning ipun i yuyu ring laksana coraha, i waluya kalih i gagak, iraka raris i yuyu mapejer ring i goak kalih lelipi, jaga ngalamitan laksana ipun sang kalih. Sampun adung reka paitung santigang diri. Tumuli i yuyu kedong sareng kakalih. Wau ipun ngicap bawong sangkara, raris kagetep bawong i waluya. Minakadi i gagak, padem reka i gagak kalih ula punika. Sapunika wiakti laksana ipun i yuyu becik pisan. Sing bisa ngangsap tekén utang. Kaketus saking cerita Tantari olih I Madé Pasek. Om Santi, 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 Om.